Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb. Ntawm no kuv yuav lawv qab los tham me ntsis los yog piav pe me ntsis hais txog ntawm rooj plaub uas zij poj niam nyob rau sab xeev Khuam teb chaws Los Tsuas los yog Nplog teb. Xws li ob peb hnub tag los ntawd kuv kuj tau muab coj los tham tham coj los piav rau peb tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg, cov tub ntxhais hluas nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no me ntsis me ntsis lawm thiab, tab sis hnub no kuv yuav rov qab los mus tham los yog los mus piav me ntsis txog hais txog ntawm rooj plaub no. Ces hais txog ntawm rooj plaub uas zij poj niam nyob rau sab xeev Khuam los yog tias lawv tus tub Hmoob Yaj tuaj mus zij peb tus ntxhais Hmoob Thoj nyob rau sab xeev Khuam. Ces muab piav los yog muab tham rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus hais tias rooj plaub no peb yeej tseem tham tsis tau tiav na. Niaj hnub no tseem ntxhov quav niab xwb. Ces xws li kuv twb muab tham tham tag los rau peb hais tias thaum lub hauv paus ces peb kuj xav neej xav tsav xav txheeb xav ze, ces peb kuj xav kom loj los muab ua kom me, me los muab ua kom tag mus. Tab sis yeej vim qhov tias lawv tsev Hmoob Yaj los yog lawv tog tub Hmoob Yaj lawv tsis pom lawv txoj kev txhaum ces lawv tseem fuas lawv txoj cai, lawv tseem hais tias yog qhov lawv ua nws yog lawm ces yog qhov peb ua nws yog nws tsis yog. Ces qhov lawv tuaj zij peb tus neeg ntawd no ces nws yog raug kev raug cai lawm, ho qhov peb ua nim no mus pab tus neeg no rov qab los no ces yog nws txhaum kev txhaum cai lawm, mas ua rhuav lawv lub txhooj sam los yog mus rhuav lawv txoj cai lawm na. Ces yog li ntawd rooj plaub no peb kuj muab sib hais mus sib hais los ces lawv kuj tsis yeem na, lawv kuj tsis yeem tuaj tham neej tham tsav los yog tuaj tham neej tuaj cub kom ib tag ob tag ces lawv kuj tawv nyom los yog lawv kuj fwv peb mus rau hauv nom hauv tswv, lawv kuj ua nim no hawv peb mus rau hauv nom hauv tswv, ces yog li ntawd peb thiaj li muab rooj plaub no tham mus rau hauv tam luam, tam luam kum xwb na. Ces yog li ntawd thaum peb muab cov lus no xa mus rau hauv tam luam kum los yog muab rooj plaub no xa mus rau hauv tam luam kum no ces lawv kuj tau ua ntaub ua ntawv caw tog Hmoob Yaj thiab tog Hmoob Thoj los puas yog tog tub Hmoob Yaj thiab tog ntxhais Hmoob Thoj peb tuaj mus tham raws li kev neej kev tsav. Ces thaum peb tuaj mus sib tis ntsej tis muag nyob rau hauv ces tub ceev xwm lawv kuj zaum nrog peb sab laj thiab muab txoj kev tawm rau peb ob tog. Ces lawv kuj tau muab thim los yog muab txoj hau kev rau hais tias kom lawv tog Hmoob Yaj los puas yog lawv tog tub Hmoob Yaj kom lawv ua zoo xav vim qhov tias qhov lawv ua ntawd no ces nws txhaum kev txhaum cai. Ces qhov zoo tshaj no ces kom lawv tig los nrog peb cov Hmoob Thoj tham es muab tham sib thov. Tseem hais tias ua nim no tej teeb meem ntawd ho tshwm sim los kom muab sib thov es kho ntsej kho muag me ntsis me ntsis xwb. Ces muab hais kiag hais tias thaum peb nyuam qhuav pib rooj plaub no na ces peb yeej tsis tau hais txog dab tsi rau lawv li. Peb tsuas tias seb lawv puas pom lawv kev txhaum xwb, yog lawv pom lawv kev txhaum lawv xav neej xav tsav, ces lawv tuaj ces peb muab sib tham, peb muab niam ua ib lo lus tseg los yog peb muab sau ua ib daim ntaub daim ntawv tseg xab xeeb nim hnub hais tias peb ho muaj ib tug tub ho mus thab raug li tug ntxhais ho mus zoo li no, los tias roj raws roj hneev raws hneev li no los kom lawv tog Hmoob Yaj lawv txhob ua kev ua cai, lawv txhob muab coj los rub ua kev ua cai rau peb xwb ces qhov no ces yog qhov peb xav tau tshaj plaws. Ces lawv tog Hmoob Yaj lawv kuj tsis pom lawv txoj kev txhaum, lawv hais tias lawv ua ntawd yeej tsis txhaum, lawv yeej tsis lav leej twg. Tag li ntawd lawv tseem hais tias qhov peb ua mas thiaj yog qhov txhaum xwb no ces yog li ntawd ces peb rooj plaub no thiaj mus txog rau hauv tub ceev xwm na, ces tub ceev xwm lawv kuj ua nim no muab thim los yog muab txoj hau kev tawm li ntawd kom lawv tog Hmoob Yaj los mus tis ntsej tis muag los mus thov peb tog Hmoob Thoj los yog thov tus ntxhais Hmoob Thoj ntawd es los mus kho ntsej kho muag me ntsis me ntsis, ua dej siab dej ntsws, hu plig me ntsis me ntsis xwb. Ces lawv tog tub Hmoob Yaj los yog lawv tog Hmoob Yaj lawv kuj tsis xav pom lawv txoj kev txhaum li, lawv hais tias ib puas ib kis ib tug qaib cov muag ib lub qe lawv yeej tsis muab rau leej twg li vim qhov tias lawv yeej tsis txhaum. Tsis muaj hais nom hais tswv hais txog pem teb nce nto pem ntuj los lawv yeej tsis ntshai li, lawv hais li ntawd na. Ces tub ceev xwm kuj hais tias qhov no mas tub ceev xwm kuj tsis yuam thiab, tab sis yog tias lawv ho tawv nyom los yog lawv ho kwv dhau qhov no mus lawm no ces yog mus rau txooj siab ces yog muab txoj cai coj los nthuav lawm no ces tej zaum nws yuav tsis zoo li qub lawm. Ces lawv tog Hmoob Yaj lawv yeej hais kiag tias lawv yeej tsis ntshai li, lawv muaj kwv muaj tij, lawv muaj lawv tej kwv tej tij khov khwb khov ua nom ua tswv loj, lawv muaj lawv tej tij, lawv tej kwv tij ua tub ceev xwm lawv yeej tsis ntshai li ntag, yuav hais txog qhov twg los hais. Ces hais li ntawd ces txhais tau tias rooj plaub no hais tsis tiav na. Ces tub ceev xwm kuj muab tso tseg, ces tub ceev xwm tso cai rau peb tias kom peb tsis txaus siab ces peb foob lawv toj. Ces yog li ntawd peb thiaj li tau ua ntaub ua ntawv, thov ntawv tso cai ntawm tub ceev xwm peb xa mus rau Txheej Siab. Ces thaum lawv paub, tog Hmoob Yaj lawv paub hais tias peb tsis tso lawv tseg lawm, peb yuav foob tiag tiag ces lawv kuj tso lus ua dog ua dig tuaj, me nyuam yaus tuaj hais rau peb tias kom peb tsis txhob foob lawv lawm, es kom peb tso tseg es lawv yuav tuaj nrog peb tham, lawv yuav nqa ib tug qaib thiab ib khub qaib thiab ib lub qe tuaj hu peb tus ntxhais plig. Ces yog peb kam no ces kom teb rau lawv ces ua li ntawd. Tham li no, ces muab saib saib ces lawv saib peb zoo ib yam me nyuam yaus xwb no yom. Ces peb kuj tsis pom qab yuav hais, ces peb kuj hais tias, yog nej tso lus li ko xwb mas nws yuav pe pais tsis tau na, vim qhov tias thaum lub chiv thawj na, peb twb kom nej tuaj ne, peb ua zoo sib tham ne, kom ib tag ob tag ne, muab sib niam ua ib lo lus ruaj ib lo lus khov tseg xwb. Peb twb tsis tau yuav hiaj npaum ub npaum no, peb twb tsis tau yuav hais npaum ub npaum no tias kom nej them npaum ub npaum no rau peb na. Nej twb tsis yeem, nej tseem hais tias tiag tiag ces kom peb kho nej mas thiaj yog nej tseem twv peb npaum li no na. Ces yog txog rau qhov no lawm peb twb mus txog pem tub ceev xwm mus hauv npab los nej tsis kam nrog peb mus na. Ces nej twv ces peb mus txog tub ceev xwm, yog tub ceev xwm hu ob tog tuaj los nej twb tsis yeem li, ib puas ib kis los nej twb tsis yeem li, ib tug qaib cov muag ib lub qe los nej twb tsis yeem li. Ces tsam no nej saib nej yuav tau kev twv tiag tiag lauj no ces nej ho tig los hle ris ntsuav li no. Ces muab saib mus saib los ces zoo nkaus li uas nws yuav mus tsis tau na. Thiab nej tej, lawv tog Hmoob Yaj lawv xa lawv tej lus no tuaj rau peb no los zoo nkaus li lawv tso xov xwb na, tso xov rau tej me nyuam yaus ua dog dig tuaj tham xwb na. Lawv twb tsis yog tias yuav nkag khuav los yog tuaj ntsib kiag ib tug coj noj coj ua yuav tuaj tham los yog lawv paub lawv plaub mob lawv nkag loo tuaj tham ces kuv xav tias tej zaum tej plaub no yuav tsum tag xwb, peb los peb kuj tsis nyiam plaub nyiam ntug npaum li cas thiab. Tab sis qhov peb chim no ces chim qhov tias lawv muab twv dhau lawm, lawv tsab ntse dhau lawm na, lawv xav tias lawv ntse tshaj plaws, lawv xav tias lawv cov Hmoob Yaj no thiaj muaj cov txawj cov ntse thiab muaj cov ua nom ua tswv, tab sis mas hais rau nej cov Hmoob Yaj hais tias nom tswv los nom tswv nyob hauv nim no qab txoj cai xwb na, yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav nyob qaum txoj cai na. Ces yog hais tias nej cov Hmoob Yaj los yog tog tub Hmoob Yaj ho tham ua dog ua dig no xwb no ces tej zaum rooj plaub no peb foob nej mus rau Txheej Siab, ces peb yuav tsis tso tseg no na. Ces yog thaum pib lub hauv paus yog nej txawj tuaj thov nej txawj tuaj tham ces tag, tab sis yog txog tsam no lawm no ces nej hais ua dog ua dig no xwb ces rooj plaub no yuav tsis tag. Peb yeej yuav tsis nim no tso cov Hmoob Yaj no tseg yooj yooj yim li, yuav tsum ua kom muaj chaw txawb chaw rau, kom muaj lub paus xaus lub ntsis, kom tsim nyog li qhov lawv twv peb thiab kom tsim nyog li qhov uas lawv saib tsis taus peb thiab, lawv saib peb tsis rau nqi, lawv saib peb tsis muaj nqi. Ces muab tshaj tawm lawm muab piav me me li no rau cov niam cov txiv na. Muaj dab tsi txuas ntxiv no lawm tod, yog tias rooj plaub no peb ho muab tham mus li cas lawm no los yuav muab coj los tshaj tawm rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg nyob thoob plaws lub ntiaj teb no nrog paub nrog hnov thiab es ua tsaug ntau na.